Гьикьван жеда чарад гъилик, азадвилик хьанва гъерикӀ, чарад-тӀарад алаз кьилел, акьалдачни накъварвилел. Чун туширни викӀегь лекьер, зурзурарзава кӀаник чилер, лукӀвал тавур са чӀавузни, килиг тавур са цуьнуьзни, къвезма чӀавуз кам ийидай, кичӀевални гьич течидай, хуьн ийизвай бубад чилер, михьиз хуьзва лезги хуьрер. Къе чкӀана, амач, кьенва, са къванерин тарих хвенма, парабуруз тежез хабар, хана физва лекьрен лувар. Гьикьван жеда чун тапарриз, яб гузава гьакӀ махариз, фагьумзавач авай йикъар, сад-сада незва и кар, кьве лезгиди хьанвай чара, чарад часпа ракӀа хура, буьркьуь хьанва акван тийиз, хкаж тежез гъилни виниз, батмиш жезва кьарад къене, гьакьвал гвачиз вичин кьиле. Квахьна физва лезги рухва, маса ганвай вичин чухва. Гьикьван жеда чун кукӀана, гьинихъ, гьанихъ гьакӀ чкӀана, вилер мичӀиз акваз кӀевер, авуртӀани кӀевиз эвер, ван тахьай кьасар ийида, мезни лал я, яб пеши я, жуван чӀалан ванни такӀан, жедач вакай хъсан инсан. Усал хьана, чин чуьнуьхна, лезгивилин тӀвар алудна, кьуьл илисна фидай вилик, хьурай ихьтин лезги чилик. ЧӀални гумач мецек хайи, гьикьван жеда рикӀер къейи.